Kelimenin kime geldiğini bilesin be. Ben senin başını çıkaram. Gitmesin. Gitmesin. Duma. Kalaysınlar dostlar, sizin birge Duma jene bugün biz dostlar Ark Survival Evolved oynaytın bolamız. Kettik. Так, адамыңызды жасайык. Неге қап-қара чернокожий болмаған? Так, өзімізге ұқсайтын бір бела кожий қояйық. Примерно мынандай болады, по-моему, да? Біздің денеміз кожамыз осындай, цвет волос. Цвет волос енді қап-қара. Ух ты. Андай болға болады екен. Э, жоқ, қап-қара қыламыз. Давайте цвет глаз. Ух ты, қып-қызыл бар екен. Давайте қып-қызыл қояйық, а? Размер головы. Так, орташа тұра берсін. Нижняя часть лица. Қазір, эй. Дұрыс та, басын апарып алайын. Енді мінекей басына келдік. На бригаде деп қазір кетеме деп тұрған ау, короче. Жоқ, ондай емес. Деп адам монстрлардың, динозаврлардың бәрін өзінің түрімен қорқытатындай болсын. Примерно мынандай болсын, түрімен деп жынданып қорқытып жіберетінде нижняя часть. Ох, блин, бет ара шағып алғандай ғой. Так, мына кімге ұқсайды мынау? Чего-то бірге ұқсайды мынау бар ғой. Мынандай қоя салайық, иә. Бұл размер шеи. Ох, блин, аңғаранда. Мойнын ауыратын адам ба бір бәле бұны? Арайық біреу қып қояйық мойнын. Длина шеи. Ұзын болсын. Так, грудь дейді. Грудь. Көтереміз. Плечи. Шик сосып тастаймыз. Бедра. Кіргізіп тастаймыз. Ширина туловища. Кіргізіп тастаймыз. Высота туловища. Сосып тастаймыз. Арайық басында біздің адам. Арайық андай қарны ашып жүрген, өлімсіреп жүрген шандай. Мынау шетінен қарасаң мынандай шахматтағы жылқы ұқсап қалды мынау. Дәу болсын қолдары. Длина рук ұзын болсын қолдары. Арық болсын. Мынау болса дәу болсын. Аяқ ұзын болсын тоже. Верхняя частьна дәу болсын. Астыңғы жағы кішкентай болсын да стопы дәу болсын. Опа! Біздің динозавр дайын. Атын енді, так атын біздің. Достар, комментария жазып кетіңіздер, атын кім деп қойсақ болады. Шеге деп қояйын, иә, пока что. Деп ұйқымыздан тұрамыз, асықпай. Өтірік тасыма ұйқым кетпей. Ояна ғой, шеш тұршеш бұл түстізде майыспай. О, нанғаранда. Ена алысынан да әдемі болып тұрады екен біздің адам. Жүгіртіп көрекші кән. Біріншіден бізге сразу заттар жинау керек. Добивать эту грек без газаттар. Опа, достар, новый уровень көтерілді. Бізде онда біз оған. Бенш жанымызды көтеріп алайық, біреуге өлтіріп бірсін шығарып кетпесін. Вей. Вей. Йо, мы жетпей оған қарандаршы. Енді сосын ағашты Майнкрафтта қалай табамыз ба? Табамыз ба? Деп пен ғой, табамыз ғой. Сен менің кім екенімді білесің бе? Мен сенің бірсін шығарамын. Мә. Мә. Чё там, братишка, сен не дейушсің е, конкретно, э, не? Ке паразын тартасың ба? Мә, э, чё там, мә? Құламайсың ба, құлады. Давай, ой. Қаяқа жоқ кетті нау? Жарай. Так, енді, не жасауға болады, ремеслауға көрейік. Так, тас керек екен бізге. А, тас керек екен. Тасты да үйсіндіріп аламыз да, или, а, жерін алуға болады, тастар жатыр. Кирка. О, новый уровень. Эк. Сосын аяқ киім жасап алайық. Сосын бұтымызға киетін жасап алайық, қалғандарын кейін жасаймыз. Ой, сықыралады екен достар. Мен де сықырала ма? Так, че там? Так, тағы ағаш сындырып алайық. Кирканмен сындырған бір түрлі екен, бірақ ағаш. Мынау по-моему трицератопс. Трицератопс тиіспейді ғой, да бұл? Тиіспейді, по-моему. Тиіспейсің ғой, да? О, бұтымызға киетін жасап алайық сразу и факел керек. Нанын, нанын. Бітті ма? Басқа ештеңе жасай алмаймыз, а? Ой, ой, ой. Маған бір нәрсе өте қызық болып тұр. Мен барып қазынаға тиісетін болсам, бұл маған ответ берем, а? Тұра қоя бергенде барып тексеріп көрейік. Мәсаған. Тиісе алмай жатыр қарандар. Айбай, айбай, тиіседі екен. Тиіседі екен. Тиіседі екен. Қаш. Қаш. Ағашы кеп қадалып қал, қадалып қал. О, мынаны қараңдар, қадалып қал. Айбай, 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 айбай. Ұрып өлтіреді екен ғой бірақ.
қадалып бастаса, ойбай, ойбай, айбаш. А! Ойбай, қаш. 95-ші үрейіндегі трицератопс, конечно, өлтіріп тастайды бізді. Өлген жерімізді атымызды алып алайық қайтадан. Ой, әне жатыр. Братан, сен өлтіре аламын ба мен? Іске шығарды. Сен тиіспейсің ба маған? Мен чорттарға тиіспеймін. А, все, давай. Так, братан. Тұр, братан, тұр. А, болды, уже үрейін көтерілді. Төбелескен кезде кішкене урон болсын бізде, қаша бермейміз. Үй жасап алайық өзімізге. Тоқта. Айтып айтқанда үй жасайық. Ағаш сынды. О, бізде новый уровень. Оны сегодня бітіреміз. Рогатка жасауға болады екен. Қандай ойлайсың, менің үйім қандай? Білдей, говно, мен ол жерде тышпайтын дедім бар ғой. Тәу. А по-моему, это ты говно, собачий. Айбай, айбай, айбай. Болт, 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 ты не говно. Ты не говно, а ты собака. Оп. Сейчас нахам сен. Қадалып қалдың. А, болт, қадалдың. Жоқ, қырылмады. Ой, баш. Мес. Ай, баш. Тоқта. Тоқта, қазір. Қазір мен қадалып қалдың ба? Мес. Ай. Ай, бай. Бай қорымыздан. О, бізде новый уровень. Уровеньімізді алайық. Тағы, мына үйім қасында. Опа, додо. Привет, Додо. Сен мені бір тауық деп ойлап отқан шығарсың, мен бірақ тауық емес. Мен деген Додомын. Мені сен өлтіретін ойын жоқ шығар, да? Кожа бар бізде, кожа бар и... Эй! Мен басым потолок тесіп шығып жатыр ғой. Басымның дәулігі соншалықты, а бойымның ұзындығы соншалықты, мен бақталықта тез кетемін. Кстати, еще бізге, так менде бурдюк бар, иә, су бар, значит, менде су бар. Енді бізге керегі мінекей жасай аламыз. Бұл пеш бар. Пеш бар, не? Костер бар. Костер даламызда мына жерге жақ қой. Үйді өртеп жібермейді шығар енді, иә. Еттерін бәрін салайық. 10-ші үрейін алдық, 10-ші үрейін алдық. Нерсе сап. Простой кровать бар екен, наркотик жасауға да керек болады. Ойбай, өлеміз қазір, ё-майы. Тоңып жатық, үйге бару керек бізге. Так, достар, мен видеоны өшіріп қойып сөйлеп отырмын бағандан бері. Бір динозаврды өлтірдім. Черепаха, дәу. Амбалдай, черепаханы өлтірдім. Сонымен қазір 48-дей менде кожа шықты. Енді мен волокна жинап жатырмын, чтоб төсек жасау үшін. Әйтсе өліп қалған кезде басқа жерде туған мал ұқсап айдалада тула бергенше оған жетеді екен. О, новый уровень. Жатқан кезде аяғымыз жылытып жататындай мына жерге салып қояйық төсекті бүйтіп. Апа, ей, ей, мінекей былай бұрамыз. Апа, жатқан кезде аяғымыз жылып жататын. Бумеранг, достар, бумеранг обязательно керек болады. Мына жерге барып көреміз, достар. Не бар екен? По-моему, вулкан ғой деймін, да? О май гад. Аңғара. Мен әлі бұл вулканның бәрін зерттеймін. Бірақ қазір емес. Айтпақшы достар, бұл жаңа жылдан кейінгі менің ең бірінші видеом шатаспасам. Егер де осы видео ұнаған болса, лайк қоямыз, каналға тіркелеміз, колокольчикті басамыз. Достар, байқағанымдай мен бұл видеода дауыстар өте-өте төмен болған екен. Сол үшін келесі видеода дауысын қаттырақ-қаттырақ айғырап бір сөйлеуге тырысатын боламын, достар. Сол үшін лайк қоямыз, каналға тіркелеміз. Мен екінші каналыма тіркеліп кетеміз, 4 саусақ дейтін. Ол жерде мен жаңа жылды қалай өткізгенім туралы болады. Бәрі аттарыңа чао!